New. Tell me about the vision mpaka naipa chungano nditu balei play visewo ndithu kumene umatengera kupita kunzuzu komanso kupita kulongo kumene ndithu magalimoto amene ali ndithu pa ndibiri osakasaka ndege imene zikumveka kunena zoti yagwa imene anakwera ndithu achili kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima amene kuti akakhale nawo kumaliro a Lafu Kasambala mboma lija la Nkatabe ndipo akuti inakanika kuima pa ndege makamaka pa bwalo la ndege la Mzuzu International Airport kamba ka weather yasowa ndege imeneyi zinamveka ndithu cham'ma 3 kuti ndege imene anakwera wachili kwa mtsogoleri yasowa ndithu cham'ma 5 ndi pamene panambomveka mphekesera kunena kuti ayi ndithu ndege imeneyi anthu ena ayiona ndithu itagwa mu nkhalango za ku Layfly. Akuluakulu ndithu aboma osiyanasiyana anathamangira ndithu kumene kumamveka mphekesera kuti ndege imeneyi yagwerako ndipo malo oyambirira kupita kumeneko anatenga ndithu nthawi yayitali asilikali akuluakulu aboma apolisi komanso achitetezo ndi anthu ochuluka zedi amene ndithu anapita kumeneko kukathandiza kusaka ndege imeneyo. Komano ndizokuti pamene imati cham'ma 6 ndege imeneyi anali asanayipezebe pamene anthu enanso amafotokoza kuti komatu malingana ndi anthu ena amene ndithu akulemba masamba amchezo anakambapo nena zoti ndege imeneyi anayiona ndithu itagwera chapachile ground. Ndibiri umenewu unachoka ndithu ku site yoyambirira ndikupitanso ndithu ku site yachiwiri kumene ndithu ndi msewu ndithu wopita ku Esuzini boma lija la Mzimba kumene ndithu ndibiri umenewu unathamangiranso kupita kumeneko koma kumeneko adakacheza ndithu ndiye anthu ena amene ali m'mudzi umenewu wa Chile anafotokozapo kuti ndi cham'ma 10 o'clock mamawa umene ndithu anaona ndege imeneyi ikudutsa pansi imadutsa ndithu m'malere komano sakudziwa kuti ndege imeneyi inagwa kapena inayima pati kapena yapitirira kuti kusinyiza zokuti zinazi inayimphekesera chabe zimene zimamveka kuti ayiona ndege itakwera kumeneko. Akuluakulu ndithu magalimoto asilikali achitetezo osiyanasiyana mipingo osiyanasiyana ali pamalo pano ndithu kusakasaka kuthandiza ntchito yosakasaka ndege imeneyi atafufuza nena zoti kumeneko ndithu kulibeko china chilichonse anabwera pano ndithu pa Layfly ndipo tili pano tili pa Layfly panthawi pamene timafika malo anowa panali ndithu pali magalimoto ochuluka zedi amene amathandizira kunena zoti kuti pano tipange zotani tayenda masaiti awiri tapita yoyamba tayenda yachiwiriso tapita koma sitinapezeko china chilichonse panopa tipange zotani ndi magalimoto amenewa ndithu anayima ndithu pano pa Layfly pa polisi ndithu ya Layfly kumene ndithu kunayi zokambirana kunena zoti kuti tipange zotani atakambirana agwirizana onena zokuti pakanali pano apange kayi suspend kapena nene zoti ayimitse kayi ntchito yosakasaka ndege imeneyi kufikiranso mawa. Mamphekesera zina zimene zikumveka zokuti munthu mmodzi yemwe nawo mu ndege imeneyi anthu omwe akuyesera kuyimba foni yake akuyimba ikungoyitana koma sikuyankhidwa tikunena panopa ndithu anthu ena akuluakulu akulankhulana ndithu ndi Airtel amanetiwekiwa kuti athe kuthandizira kufufuza kuti kodi netiweki imeneyi kapena inezo kuti foni imeneyi ikulirira chapatipati komano chachikulu chachidziwikire nchokuti tikuchoka malo ano ndi nkhani yokuti sitinapeze ndege iliyonse. Tikuchoka malo ano ndi nkhani yonena zokuti akuluakulu achitetezo ayimitsa kayi ntchito yosaka ndege imeneyi kufikiranso mawa. Tikhala tupatsirani ndithu tsatanetsatane wa nkhani imeneyi mawa tibweranso pano kuti tidzaone kunena zoti kodi ntchito yopitiriza kusaka ndege imeneyi iyenda bwanji ndithu tikhala tukupatsirani zosiyanasiyana.